Imwenyuro TV. We got you covered. Sawa, yego. Umwe ngani truwasi. Kuziba. Oya. Akago fresh. Aka grow fresh. Grow fresh. Karya ndakabona harya. Ariya. Ego. Zirya ni 1000 des. Mama kurya. Utwo ni wisi. Kuziba. Kama utu utoshyira mu menyo. Ah, kirida ni 1000. Iyo oya. Iyo. Iyo. Oya. Ndakiri. None kumenga gumugira utuntu n'udususu cyane. Oya. None tugufashe iki? Hanze gusa. Marti. Ushaka Marti? Ngayiriya harya ndayibona. Iyi? Marti Harya, iri? Iyi? Kandi utuntu two mu menyo. Ushaka Marti? Na kindi? Karya. Vuga ibintu byose ushaka. Agafusa ntarya. Usanga. Ya, Hariya akandi kantu wibagiye. Karya akwavi. Akwavi. Akwavi nakahe? Kariya? Karya nyine karya. Je ni mushasha. Je ibintu vy'amakwavi navyonzi. Ah, niyo mpamvu uje uvuye ruguru. Mvuye ruguru. Yo. Niyo kintu cy'umanura. Uru? Ndaguha aje n'amahera yawe. Iyo biri kure. Bizane byose ndagufasha. Nyine. Ndaguharurire rero, aha ni 1000, iyi ni 1500, iyi 1500, 3000, 4000, 4000, 5000, 6000, 7000. Ah, amugare ni make. Yo. Yes, we. Yo. Ni make. Yo. Ah, gusa urabizi nawe abantu rero. Yo. Yes, we. Ubuntu nta na kimwe. Yo. Ndabitware. Yo. Akabuzi rero. Yo. Sigira none nimero yawe. Aka nimero zani kandi ndakwandikira. Je nkorera ngaha nyene. Nta kibazo. Aha nyene ibyo ushaka byose ndaguha. Oya, zimbwire nta na kimwe. 67. Sawa, rindira ndabyibonye. Sasa canke zimbwire ntacyo. Urazifata wewe kumenga. Je ndazifata. Oya. Kurazana ibibiriti. Ndazikubwire basi ku mutwe urazandika. Eh. Mu mutwe. 67 911. 67 911. 284. 284. Subiramo. 67 911 284. Ah. Ahantu rero bosi yashize ikaramu niyo nabona. Nkaho nyene umurondera sibyo? Eh. Ugume urondera. 67 711 964. Izo nyene ntuzozibagira. Gusa ndyama ngaha nyene. Yes, we. Ruguru ko narose umugore. Yo! Asha, narose umugore mana. Aha. Goti. Eh, Bite. Ni sawa, karibu. Ndashima. Karibu cyane. Ndashaka. Ntamuka twese. Oya, imikate yaheze, gusa dufise ibitumbura. Ni ibitumbura. Byangahe? Inka byose. Byose rindira ndabiharure. 1400. Nakindi? Ima n'izo kawukawu. Ikawukawu. 50. Oya, 100. 200, 300, 400, 500. Zini 5, 6 ni za 6. Ima n'utwo dukurya. Utu ishashe yose ni 2000. Sawa. Na bindi moja. Niyo pampers. Iyi. Asha, iyi ni 18,000. 18,000 kweli. Ndabibona ko rero yagize none byose aca bangahe? 18,000. Ah, ibi nakubwiye ngaha. Aho kuri mwo bimpebera nini? Yo. Erega si iby'iwanje, naje ni umukozi. Oya. Yone na yo. We nawe utarisha. Oya. Umviriza, umviriza, je nagukunda, sibyo? Wewe ntabwo ndaza kukurikirana ngaho. Sawa, karibu. Sawa rero, ndagiye. Tantine ni Sinakurisha. Wandishe, yandishe. Je namurisha none ariko mibi byose nta muntu. Yandishe, wandishe. Nyimba yakurishe ni sawa. Je yandishe, je muhira barantumye gukora. Kandi bosi biriko birahera. Biriko birahera, urabona utu bariko baratugura cyane. Ndabibona. Kandi rero ubona kubwira umenye kudandaza, umenye. Ese jewe. Je ndakubita, urabona n'ibiyeri babimaze. Uraza nza kurangura ibindi mu mwanya. Ego. Wowe komeza gukora akazi. Komera, komera bosi. Sawa, sawa. Je ruguru barantumye gukora. Imakamba. Wowe kora. Bosi, Makamba bashize ku Bujumbura. Makamba ubu nayo ni Bujumbura. Chérie, ni sawa? Ego. Ndabona akazi karabarembeje. Cyane. None ibintu bigasanga. Kanya pe, none ntuzi ikirengarenga zitagoye. Oya, ni mu kanya pe. Kazi ya botike y'iwacu iri harya. Eh, ndayibona. Irya anye napimye umukobwa umwe. Irya mu botike mbona umengo haguma hinjira abakobwa benshi ajya muri irya botike, chérie. Wabiravye nyene neza, urabiraba. Haguma hinjira abakobwa, umwe yinjira uwundi asohoka. Rero urazi, chérie. None binjiye, none si mw'ibotike. Manzi urindire kwa udukobwa twambaye twa tuntu two ngaha tumwe tugera ino. Yes we. Bari bagiye gusoma. Baca basohokana ibintu byinshi abakobwa. Noneho umva rero ndakubwire, chérie, basi inge basi turabe ubwenge Mbese rero bw'iwawe ntushaka ko bwenge. bisohoka. Manzi urindire kwanza, chérie. Ega hari ibintu bisohoka avuga ati ibintu ibi. Attention. Chérie, bazi rero, chérie, wewe rero ndakwida imigambi tugiye turabe urumva mind yiwe aho igeze, turabe ubwenge bwiwe kugira ngo haruguru abimuramvya sha arashobora kuguma abitanga ku bakobwa, abitanga polepole, tugisanga ibotiki irera. Asha, Biragaragara. irisi. N'abanyamuramvya ntibatsina. Si bwa bwana. Urazi rero, wewe rero heza kugira ivyo sivyo, mugo sigutetse. Ndatekashe, none reka kudata. Sigutetse, nsigiye ndiko ndarya. Nimba Ucigenda bwabikiraka. uco wambara, chérie, ka kandi ko ngaha kame ko ngaha kame kaza karabonesha ngaha aho uca ugenda uca utangura kumubwira boti sawa wa bijya by'abakobwa nyene. Ndamubarira. Wabibonye? Eh. Bijya nyene uca urabe gusa sivyo, umusaba utuntu n'utundi. Eh, ndabe. Kandi ntumurihe. Oya, sawa. Eh. Asha, ndabigira. Asha, wumvise? Nanje urazi, chérie, kare. We rero wumvise ibyo ndakubwiye, turabe ubwenge bwiwe aho buri. Aho buri. Muga Pole pole. Tuzoba turi kumwe. Oya, Je nza kuba ndiko ndakuraba hajya gusa hajya kwibarabara ndiko Muga ndakuraba. Ego. Wewe ugira ibyo ndakubwiye, wereka manze mu nzu kwanza gato tunyarusa shaho umbwirire sijya ndiko Umengo uranezerewe. Mu gisagara asha gusa abagore nibo bagura. Asha, mu gisagara abagore nibo bagura. Asha, karibu. Ushaka iryawe. Ushaka omo? Omo hagarara rino rero none. Zitatu, ushaka zitatu? Omo zitatu. Yego. Uko muzikorako niko muzigura. Asha yo. Na uwibwitwa kabirya wawufise? Kabirya. Wowe utwara ibintu by'ubufu, omo y'ubufu n'ububufu. Yeno. Uno munsi asha abana bawe baraza kunezerwa. Ane. Eh. Impa ndikabasha impa utubumu. Utubumu? Buriya. Utubumu, oya, utubumu twaheze. Aranga utunda tubona ngo. Ah, iyi niyo bumu? Eh, bumu nini. Akana nizi ni inzoga, kubera naguma mbona nga bumu, numva ngo ni urubombe, ngo bumu. Oya, nabonye nga bumu, nibaza ngo ni bombe bumu. Ego. Iki? Simba impa. Ah, makutambye ngo iyi ni inyama, wowe uri kumbwira ni iy'umuceri. Ni umuceri, impa iwanyu barateka umuceri. Hama ndabona umuceri. Baza ko Nurambazi we, iyi yonyene ni 5000, iyi 5000. Urabona uyu mwana ari ngaha yavyibushe, uyu ni umubebe, uku niko umubebe wawe cabaho. Nawe uri Urabizi sha. Imbere ndakubwire sha, ntaco cyo mbona mu mu bitwara. Ah, ubu rero mwabwiranye yuko ngaha ari botike y'ubuntu? Oya, si botike. Ah, yo. Yesu we! Abo mu Bujumbura sha, mwebwe muguma mukorana yo, mbabarira basi. Uraza kuza ku mugoroba, uze kuza, urabona kuri ubu muryango ukubita uca ndakumva yo. Oya, nsoma, nsoma, nsoma kwa Ah! Ya! Uraza kuza ndaguha ibintu byose mu botike. Oya. Byose ndabiguha. Erega iyi botike ni ya papa, ni ya papa. Papa wanje yambwiye kubera atakazi ufise, genda ukore mu botike. Ni ukuri, wallahi, karibu. Aha rero ngiye gutagata. Umviriza. Eh? Je bosi wanje, je ndamutegeka. Oya. Ndamubwira bosi genda uzane ibindi bintu, ndabizana. Novuga neza. Je merci. Turakundana. Yo, kacheka ngirira nguku yo yo yo, gusa nyuma nimero yawe. Ndaza kuyiguha ku mugoroba. Yo, nzova mu gisagara mfise idemu nyinshi. Ah. Wobote. Wobote. Eh. Tobora mvuye kurangura. Karibu bose. Ah, bosi, nawe uranguye byinshi, uranguye. Wewe nyakira. Bote. Urabona rero ngaha mvuye kurangura. Kandi rero urabibona? Kuzanye kamwe kamwe, ibyo nibyo waranguye? Jewe bumenga nari nabigurishije. Urabigurishije? Eh. Ukore. Eh. Zana yakaye dora twandikamo amahera. Ikaye umwana umenga ari umwana yayitoye. Kajya kana kari kakari, umenga ari umwana yatwaye ikaye. Wewe ugiye kuwagurishije. Eh, binabigurishije. Zana rero dukore contrôle. Eh. Zana ducontrôle n'ibyo wagurishije. Bose reka ari akana katwaye ikaye ngaha. Irabe aho wayishyize abahuze, wabonye ibyo utanguye. Ndakuvanye ruguru hirya y'ejo, ubu rero n'ibyo utanguye gukora. Basi bose, ndakubaze none, umushahara wanje nakoreye muri iyi minsi niwo wuma basi? Wa genda kwanza dukore contrôle ba. Oya, jana contrôle ngira guma ni botike yawe, jana contrôle ngira contrôle yiki, jana contrôle ngira. Ndakubwira tuvuye kurangura. Oya. Ndazanye ibyo udandaza, mugabo umbwiye yuko wabigurishije. Jana. Zana basi, zana amahera wagurishije. Ari umwana atwaye ikaye ngaha, ari umwana, ni wowe wamuzanye, ari umwana atwaye ikaye. Kangahe? Jewe ugeze mbona ngaha. Wari wabipanze rero, wazanye abagore kubera bameshe, wazanye abagore bameshe.